Iranor zeggúa foren minister asé Abbas Arakciye, ibáye Israilor zekkán cótani harkót asé, yían dórai diyé. Zeén néki onorá fúnodde giyé dé haliya lótiyoré Israiliye ekkán aidiya goijjé. Israiliye Ijiptor mazé diyán buthor uore hámela goijjé. É hámela íba haré dahái diyé, Irane etek goijjé hoiyé. É hotá yíanor zoriya Ijipt adde Iranor bútore ferecani toiyar ói giyói, kiyólla hoilé Ijipt adde Iran loiyóre egena uti bála asé, étella bóliyoré Abbas Arakciye hoitó sádde ki, etek íba añára goijjí dé noó, etek íba goijjé dé hone, Israilor torfóttu drun etek gorónor fore añáráre bazar diya. Tói Ijiptor mazé zekkán jeçí asé, Daimita Port bóliyoré hoó ziyán, yíanor mazé te etek kil dé but íin. But íinor mazé etek gorónor fore becá-becí lussán óiye. É etek íbaré ehón Abbas Arakciye hoitó sádde ki añára goijjí dé noó. Iín hámaha Israile goijjé dé, Israile goríyoré añáráre Ijipt adde añárár bútore Iranor zekká rilecon asé, yían hótom goríbolla bóliyoré. Ar torfóttu añára dekídde Benjamin Netanyahu Zuhran Mamdani loiyóre bílkul gorom ói giyé. Zuhran Mamdaniré ehón becá-becí kritisaiz gorér, becá-becí dómki ókkol der. Zeén néki onorá bídiyo ibár mazé soóiya, Irane Hizbullah adde Hamasóre saport goré, ítararé fán de, ítararé bol de. É torika mutafek zodi Zuhran Mamdaniye Iranoré bol der dé óile, tói yían loiyóre buzá zadde Hamas adde Hizbullaré Zuhran Mamdaniyo ki goré? Saport goré. Soóiya lainoré hoikká gúrai der. Tóile yían loiyóre añára dekídde Zuhran Mamdani adde Benjamin Netanyahur mazé bodda ferecani solér. Ar torfóttu añára yíano keliyarli kiyal gorídde, Israile larái ibáre bonno goríbolla bóliyoré sar. Israile larái ibá zari táfan kucíc gorér. Étolla hár ekkán zagar mazé Israilor Musátor modot loiyóre, yátoba kissúr modot loiyóre etek gorónor fore Iranor uzu faldai dedde hotá yá. Tóile onorá Israile hoilla gorédde larái ibáre bonno goríbolla bóliyoré zari táke fán, Arob dec, Arob dec hoijja diyat táke fán, larái sole fán, keén keén gorédde onorá dekór. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.